Антон Белиген логопед Афанасий Калачев, Сангарарагар, Эрея Курерологорганан, Тюбетнистия. Логопед тұрателерінен келіғай дәйін оғыға раз біріченінден бар болуын сөп. Қолыбыры соғыюттан, ғырханық түрәйінтен, үтіктүйттен онында ұджордан берілдері біт. Тұғынамғы береді біт. Әбіғайтіліні әп, оны постоянны упражнением отырға кектімнады гимнастика. Сағарарғыр әрейі көрір оғыға анал болғымты ұрулларына да. Онуға сайын кемге анан жарқындарға тұғыстық кем. Тәр маннық оның түнен оның бербек келіпсіп, тәрінен оның түнерді зуғы тағарар, отчанын жы біле түгі зуғы біле, ханға түгі түгі берілдер болды. Құлыбыры кілайден күк-күк дейі тұралар деп, хатан түнен оның баттар, ол біле маға біле маннық өрі таған. Маныға сүрінден кілайдайын мәйе сыйға түніттен тақсар ден логопед әтер. Кені анал әрчілілері көрдірір, басты кірчілі. Эти такие упражнения даром оттрабится, а мне чёрканлары, теле вдутеле, а еле, но на хап, теле, на бутон, успут, тутеле, да, тутан тубери, а ты им дакте, теле вдут, да. И кисерчили. Когда антирологи тоже вибрации ем барып, қолыбыра. Мен қаламыран та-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 
та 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 то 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 ту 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 ти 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 молодец па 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 по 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 пу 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 пи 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 ühü serçilli a o u i ö ua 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 ye ye Anne ben ne kendim yaptım? Bu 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 la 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 Джоннун алтыхарыгар үгіз ырақаттары көрсір. Оның тесубәлері туғанан оғылыр күтін кіта жарықтанан итім әйдері туыратық қытын сөп. Аныңызғы береге логопед сөбәтін салғы ғықпыт.